Om Swastiastu. Titiang perwakilan saking kelas 12 IPS 3, mawasta Gusti Ayu Made Dila Aryawati, jagi ngwacén puisi sané mamurda Tresna Ayuning Buana. Sakadi wengi magentos semeng, Sang Hyang Surya nyinarin jagat. Liang i paksi magegending, nyelimuran manah titiang. Antuk suécan Ida Sang Hyang Widi. I kumbang, i kekupu, sakancan jadma sané matuuh ring gumi, sami ngaturang panyuksman antuk alam sané kantun asri. Ngiring sareng sami mulat sarira. Ngiring sareng sami nincapang manah, sayaga, jagra, nglestariang alam puniki pinaka cihna subakti ring Ida Sang Hyang Widi. Inggih, sampun puput pawacén puisi puniki. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.